tei sini Paschim Radha Mohanpur bisini ngai sini 3 number ward sini darab timan bagini sengor kisah bini seng sini zaman sak seng sobanan bagini sengor sak thalakya aun bagini seng zaman sak sengor sobana hne khalika bokhe jora hamini bising kono sungo jora ramani bagai tamni ke ese ang khunglung sabjunal ni bacher bini hijabai tai ane anar hobjagi tongo Paschim Radha Mohanpur ni 3 number ward Yasari Para o jaga ano Paschim Radha Mohanpur ni chairman hisabai ano saharka sini borok khoroksa ba sini borok chugya a borok no sung kaisa tamuk khlaiman ke bo sungjani yakar thangman bisingtui chairman hisabai bo ano saharka amni bisingo ang chairman hisabai ba chairman hisabai ang ani kha khubai hamdamani bisingtui jamamani sini takuk je bugra tagai meni bisingtui jamamani sing khoksa khungni sing sini bekti doto packet drop haje sing sobalani ni phaijak tamni hingke sing omai keno jaga jaga ini Paschim Radha Mohanpur ya ini sara tirpura ganang ni sing omai ke bugra den dag mumbai sing samung khlai tongo tamungke sing bekti gorop thakena sing khoksa khungni jamamani sing sobalai tongo omai keno sing sini jara di promotion kormi tongnai rok ba samung khai tongnai rok ba sing omedeo nasib tongnai borok sini lukurongno ang sini leader rokno koyo muchungo sing thanchani mario thana hangke sing thancha hene simabaya sing jamani bukhani sing nijini torof theke hweka sing jakino bibino khai sing sini dibasa doparongno sing chobalai thanglai kengke sini boisoni bagai sing kamungai tamni hingke omai keno sing thiplasak ini saltaya sing omoni poribo sing omake samungja pili thani hne ang omoni media rong request khayo ini ani torof theke omono ang asungani ko Yasari Para 3 number ward na 3 number ward oro phalimani ke mohai chini Khairpur block ni Tipramothani সদস্য chini Domendro boni bupa osungsana yakar thangka amon bagai jeng chini je block trop theke jototuk mansak chini je kisemisa tongmani abono sobana hanai chentini ja mansak jeng yakalaki bono boni sado haika boni ko condolence service ni bagi samungtunan bagi asmu bolok an pas Khairpur block ni zonal junal sub junal